Aba. Emọ o. Aba. Ẹ o. Oyọ. Ọse mwẹ ru owa. Ọ ru owa. Osayamẹ. Osayamẹ. Baba, I dey. Ọmọ kọ ya take in, wa viọ ye uwẹ gẹgẹ. Baba, e taking, talking. Ẹhẹn, ma talk am. Igho ne ọ rre wẹ gha sẹ wẹ gha te ma tota, ya yo rhie ẹmwẹ, ne ọ ya pay school fees. Iye school. Ẹmẹ mi a look ya. School fees ọgbẹ. Ẹhẹn, wow. Wa na taking. Talking. Wow. Iye o, vbene ẹ kpaegbe. Vbene ẹ kpaegbe rhunmwuda, uyinmwẹ kẹkẹ gbe. A ru gbe. Iye ọvbokhan, ọ emwi ne ọ ru. Ọ emwi ne ọ ru. Di khama wẹ ne u ziengbe. U na die, u na do a gbe ọyan iwẹ mu wẹ. School ni wa miẹn, u ye ẹke ne u ye ẹsẹ ni, evba ni u ye ẹsẹ. Wa rhia owẹ. Ọvbokhan nọ kpaegbe. Wa miẹn ọẹn. Kpaegbe, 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 kakabọ, kpaegbe. Kpaegbe ọvbokhan nọ. Ẹ jẹjẹ kpaegbe. Kpaegbe wa le emwa. Fian, le emwa, le emwa. Wa bọ la wẹ gbe a. Wẹ nu le emwa. Ẹgbẹ o. Wa khama ugbin, ẹkian jẹ mwẹ o. Iye, igbẹ, igbẹ. Igbẹ ye. Ẹ fi ẹvbi o. Eye fian. Wo ni gbubi yọ, fian, fian. Dan. Wa, u rhie egbe ẹlẹ, wa miẹn emwi gualọ. Ah, oh. Ha, wẹ mudia Koyọ, ghẹ ne u mose. Ah, Koyọ vbe a tie ruẹ? Ọba van. Ẹhẹn, ọ vbe ke wẹ ya tuẹ mwẹ vbọ. A wẹ si, vbe a tie ruẹ? Eni mwẹ Osayamẹ. Ah, very fine name. Ah, meanwhile, I wa wẹ mwẹ, I wa like ruẹ. Wẹ si. Ah. Meanwhile, de ke ne u sẹ yi vberriọ na? Ah, ah, u miẹn mwẹ, I tuọ ruẹ. Ẹhẹn, wa i ye owa mwẹ ru. Wẹ kan mwẹ kan ruẹ yi. Ah, ruẹ ne I khama ruẹ, a i te khian hot ruẹ. I wa like ruẹ. And levba sẹ evba, a i te khian ya ruẹ gbe ibọ. Iro ne I wa rhie ruẹ zẹ emwa mwẹ. Tua, I sẹtin o. Ha! Wo ni, ne uwẹ rhie imẹ ye owa, ẹ i mẹ mwẹ. Yes now. Ya gualọ okhuo mwẹ. Abeg, ma, ma, wa suẹn nọ ta, ta mwẹ vbe ọ ta. Ọmọ na mose. Ya gualọ sẹ owa. Ire, wẹ sẹ ne dede ye school, wẹ sẹ. Ọtẹn mwẹ, ẹ vbe na miẹn agbọn rria iyẹn ra. Ọtẹn mwẹ nọ, brother mwẹ wẹ ne I ka wẹ school nẹ, ne I gba khian iyẹn ighẹ Osayamẹ ne ọ ka jo ladian nẹ, mẹ ke do suẹn jo. Ẹmwata. Ah, nene ọ tuẹn, erha irẹn wa ye. Emwi kherhe. Ọ wẹ irẹn te mu ye ima eva, ọ wẹ, ọnii jo ladian nẹ, mẹ ke vbe do suẹn jo, rhie ẹre wẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nọ, imianmwẹ te gbe. Ẹ o, ya u sẹtin. Gbe mwẹ yan mwẹ. Ẹmwata vbe nọ. Khian do sẹ owa o. Aye, u ma gele rrie school nodẹ? I ma rre, egbe ma sasa mwẹ, ọ sẹ ne ọ na te rrie school. Kọ, vbe egbe uwa vbe ye ẹre na? Ọ zẹ ye ni. Sa wẹ sẹ. Vbe imẹ ọkpa gha ke school de nodẹ, ọ mwẹ okpia ọkpa wẹ a miẹn abẹtu dan, wẹ a miẹn tu vọn efesi ẹre. Ọ na wa fi imoto lele mwẹ dee, I na do mudia na wẹ vbe ọ khin, vbe ọ khin, ọ wẹ irẹn ọ ni gha re ọvbokhan irẹn. A gualọ ye wẹ gberra o. Ẹmwata, u vbe hama ẹn? Ya tama ẹre, ẹ na wẹ I kue o. Ẹhẹn. I ma kue yọ ẹre. Ọ wa ma vberriọ zẹ rhunmwuda. Ẹdẹ ma hiọn ta, ọ gha rẹn egbe uẹ khian rrọọ ẹre. De te ọ gualọ ọmwa ne ọ rrie, wẹ ne ọ rrie ẹvbo vbene ọ ya rrie okhuo. Wẹ ọkpa rre ẹvbo na. I tama ẹn, I na wẹ I kue yọ ẹre. I kue o. Sokpan ọkpa nọ, ọ dọlegbe mu mwẹ mudia ẹdẹ ọvbehe, I tie ẹbọ nẹ. Ẹ o, I tie ẹbọ nẹ. A i tie ẹbọ ne okpia vberriọ. Ọ wa mu wẹ mudia, u khama wẹ, I am taken. Ọmwa take mwẹ nẹ, ọmwa engage mwẹ nẹ, u wa khama vberriọ, ọ zẹ wẹ obọ vbe ẹkun. Finish. A tama ọni, ọ ma na rhie, I tie ẹbọ nẹ. Ẹ tie ẹbọ nẹ, ẹ tie ẹbọ ne okpia vberriọ, but wa khama wẹ, I i mwẹ chance. Sayamẹ, ọ wu ukpọkpa gualọ sẹ mwa, imoto gualọ sẹ mwa. Oho, okpia ọkpa, ọ gualọ mwẹ sẹ emwa imoto. I, vbọ ya emwa na rẹ? Aye, vbe I gele ke school de nodẹ, okpia ọkpa na wa fi imoto lele emwi iyeke iyeke khian, I ghi gba ọghe iyeke ọde ọde. I ghi dọlegbe ghẹ, I ma i miẹn, vbọ ya emwa na rẹ ye? Mẹ, ọ gha kpa, wa miẹn igho ne ọ rhie mẹ. Ẹ tọ rhie mẹ, tọ vuẹ mẹ. Tọ zọ, mẹ vbene a ya ta ẹre, igho bugbe. Iye. Wa miẹn kọnkẹ mẹ igho ni la. Ne ọ na vu igho zẹ nuẹn. Iye. Okpia ọba rororo, ọmwa ne u ma rẹn dẹ. Ọ wa sẹ owa na, ọ na do rhie igho nuẹn, iye u na miẹn, iye, ẹmwẹ wẹ ta ladian unu na ye. Ẹmwẹ wẹ ta na. Ukọn. Wẹ miẹn ọna na rhie mwẹ bo yọ unu dẹdẹmwẹdẹ, ọ gha do la sẹ fua. I rrie. Ọmwa wẹ kọ ye, ọmwa do ma ye miẹn ye ne u ya ka nọ. I rrie. Ọ zuọ khin, do wẹ ọ zuọ, do ọ zuọ khin mẹ, ọ zuọ. Ye, emwi ne u na ẹzẹ mwẹ o, ẹzẹ mwẹ ye. Okpia vbe ọmwa ne u ma zẹdẹ rẹn. Ọ ma vbe ghe emwi na ọghọ ya. U mẹ dọ gualọ emwi vbe owa na, ye u na miẹn igho. Ṣé o nọ gualọ owa na? Ọ khama wẹ emwi ne gualọ. Wẹ na miẹn otọ khama wẹ yẹn gualọ emwi. A zuọ ghe odọ. Ye, ye, I khama wẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ni nẹ, ẹ tie mwẹ yọ, ẹ tie mwẹ yọ ye. Ọ na jẹ ọ ye na ifẹ gẹnẹ. Akugẹ. Erhunmwu ne imẹ ghi na wẹ, wẹ ne Osanobua lahọ, ne ẹ gie okpia vbe okhuo do sọrọ yi, my love. God forbid bad thing. Tua sẹ ni fua sẹ ne u ya tẹ mwẹ ni. I ma gele tama wẹ, ọ mwẹ abẹtu ọkpa, wa miẹn, ọ mwẹ moto. Ekugba kẹghẹ ya gha rrie school do gba khẹ mwẹ vbe odẹ, ya gha ke school do gba khẹ mwẹ vbe odẹ. Ẹmwẹ ne ọ wa tama mwẹ, ọ wẹ irẹn ro ne I gha re ọvbokhan irẹn. Abẹtu nọ. Abẹtu ọ wa mwẹ etu, wẹ ya miẹn etu ẹre ọ ye vbe iyọn na ya kpe pot. Ẹdẹ ọ kere, ẹ i gue na. Ẹtu ẹ bun. Wẹ ya miẹn etu. Erha mẹ o. Wẹ ya yi wẹ, ẹ ke oli a, kene iran na wa khian wẹ vbe Ẹdo. Ẹ oko ni na lẹ, ẹ wẹ ni na lẹ, die wẹ ima na. Ẹ ma hin sa. A gha te emwa agbọn, u do a tọghe emwi ba ẹre. La ọnii sodọ nian ẹghọe. Ne ọ ghi wa zẹ mẹ sẹ vbọ re wẹ, mẹ gba ẹtin mẹ wẹ gin. I na khama ẹre ikue. Erriọ wa nọ. Just do, ya wa je school for me bana, eh? Do mu go yo. No time for wasted. I will did it. I will did it. No time for waste. Uwẹ na khama erriọ rẹn. Wẹ kue eni igho ne Pascal lele ma kẹdẹ ha dee. Ududu igho, kpudu, kpudu nọ la lele ima obọ. Ọ vbe kha ma sẹrẹ wẹ kere ma rere na. I ghi iran vbe rhie ima rrie Ẹdo. Ọnii oghọghọ nọ, a wa suma mwẹ owẹ. Abasi kuẹkuẹ. Usayamẹ. Ẹmwẹ wẹ guan na. I am that for you. Wẹ mẹ ba, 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 wa forget ba, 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 ba. Emwi ẹse ne ọ ni ma ghẹ de ma tota. Ba mwẹ wa mẹ Pascal na, de wa, ne wa mẹ de ma tota. Ai ma, ẹ mọ bọbọ. Ẹ mọ bọbọ. Lahọ, lahọ, ẹdẹgbe eso ne ẹdẹ ma khian ota. De ẹse ne ẹdẹ ma khian ota, Uyi? Iye. Ẹse ne ọ ma vbe rere hẹn nọ wu. Abasi kuẹkuẹ. Ẹse agbọn ni khin. Wẹ na igho na lo kẹdẹ na rhie nẹ. Ọ, igho na lo na rhie nẹ. Ah, ẹdẹ ma khian ota yi. Agbẹkẹ agbọn ma gba mọ edo ni wa mọ kpa, iwa ya fi họn agbọn, agbọn. Odi gbe ara wẹ ya. La mu fua. Ẹ wẹ ya. Ah, you too danger o. Ah, danger. Wa gbọ kẹkan. U mianmian. Ẹ bọ o. U mianmian egbe gbo ke mianmian egbe. Du ma mẹ gbo mianmian wo dudu igho nọ la ni ma ni. Bọndeva, bọndeva, ngba nọ sira mẹ fi bọndeva ni. Ọ si gba nene. Ọ wu ma na kue yọ, na do rhie iran ni rẹn, ẹhian nẹ mẹ uda mẹ kue yọ, ọ wo do rhie iran ni rẹn, wa miẹn igho rhie nẹ. Ẹ, I miẹn, I miẹn rre nẹ, ẹ? U ma miẹn igho rhie nẹ, u do nẹ u kue yọ, u ma miẹn igho rhie nẹ, u wa rrie oko. Abasi kuẹkuẹ. Kpasi kpasi nọ lele iran, iran egbe ni ya rrie ọwẹ egbe na hia, ẹghẹ ni ọwẹ gha dee. Agbo wẹ do esiki vbene a kpofi. Ọ gualọ. Ye ke wẹ na sunu, mẹ a wu ne wa kue ya nọ dọ. Ama, wẹ, u ma kue yọ, wẹ, u ye gbe fi wan noko. Abasi kuẹkuẹ. Wẹ ti ma ba na. Uwẹ yan ogbe tẹn mwẹ, ẹ tu wa ta dee na. Eya, wẹ ta yin ma mwẹ ke ma na gbe job. Wẹ ma guọ mwẹ tẹn mwẹ. Osayamẹ, ọ bu mwẹ a dee vbe okpia na. Ọ ma ma. Ya, de tama mwẹ te imẹ gha ghọghọ. Ọ wẹ orukhọ ọkpa ke do rre, wẹ iran do rhie irẹn zẹ vbe amwẹ. Ẹmwata, Osayamẹ, irẹn rhie sẹ nẹ, amwẹ irẹn vbe fifi lele, agbo. Ọmwa na gbọn nọ, mẹ ọ vba tie agbo, rhunmwuda agbo, keke ne agbo na miẹn okhuo, evba ni ọ na ho ne ọ ya muẹn. Ẹmwẹ ọkpa kha mu mẹ wan, ọ sẹ ẹko ọ khin ru. Okpia nọ, ọmwa na gbọn nọ. Ọ ke do rre. Ọ ke do rre rhunmwuda ni. Ogbẹ kherhe rẹ wẹ iran rhie ye owa zẹ vbe amwẹ. Bini, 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 ije. Evba te bini, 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 bini yi na. Ọ wẹ vbe ọkpa ke do rre. Ọ wẹ ọ tama irẹn wẹ iran rhie irẹn ye owa zẹ vbe amwẹ. Itọ de na. Alama o, ẹghẹ ẹmwẹ ọmwa o, ee, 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 ee. Ọsẹ, ẹ viẹ egbe ọba na. Ọsẹ, ẹ viẹ egbe ọyin na, ọ ma gua. Ge a tu wa, uru, ẹrriẹn, ẹrriẹn. Alama. Osayamẹ, ọ wa lele ọvbokhan okpia ni. Ẹ lele. Ija, ọmwa ne ọ ke do rre, ọ kọ mwẹ. Ọmwa ne ọ ke do rre, irẹn ọ na vbe mu imọto ba ẹre rre. Osayamẹ, ọ lele ọvbokhan okpia ni. Ẹ gba, ẹ lele. Ẹ ke ovbi ata mẹ mu ene gbe mẹ ma. Osayamẹ a lele ọvbokhan okpia ni. Mẹ vbe ho ne ọ vbe lele. Ẹ lele. Ẹ lele. De ma tota nọ tẹ mwẹ. Ii, emwi ne ọ kua na khin. Ẹdo nene okpia ke wa rre. Ẹdo yẹn wọ ke. Ọ ke na mu imọto ba ẹre. Ẹ ya rhan mwẹ iran khin. Sokpan ọkpa nọ. Erha mwẹ, ọni sẹ vbe ọ lele ẹre. Ọghe ne ọ si ẹmwata na. Wa wẹ ne uwẹ do ghe ẹmwata nọ, ne u rhie ibiẹka ikhuo na wa miẹn na. Vbene iran ya ru ẹmwẹ imoto ibiẹka ikhuo na miẹn na. Ẹ, ọ sẹ, emwi BRTC ẹmwẹ hẹ, ọ kan mwẹ, okpia ne ọ mwẹ imoto, iran viọ ke viọ owẹ rọ. Mẹ nọ. Osayamẹ. Sokpan ọkpa rre gie ọdunọ, I rrọọ na ẹwẹ. Ọghe Osayamẹ nọ, alughan nọ khian kherhe ne ọ rrọọ ẹwẹ, emwi biẹ ọe, iran ma rua ro, iran bẹghe vbene u ya gie iran. Evba hia fẹ na dobọ kue yọ, Osayamẹ na vbe kue yọ vbe ẹvbo na. Iye vbene ọ gbalama sẹ, ọ i hiẹn sọlọ ọvbokhan okpia na. I trust ọmọ. Erha fi obọ ya mẹ nọ roro. Iye na wo rua mẹ asẹ ti. Ọni Osanobua ne ọ mudia ne uwẹ wẹ, orhuan ne ọ ma. Ne ọ gian sẹ, ẹ, u ya gbobọ, wẹ ọre fa gba te rre. Avbe orhu imẹ, imẹ vbe trust iran. Mẹ wẹ ebato na, iran kue ne imẹ lose ebato na. Imẹ vbe trust avbe orhu mwẹ. Iran kue ne ọ sunu. Iran kue. Ọghe ọvbokhan okpia ni, mẹ wẹ, imoto ghe ọ vbe mu imoto rre. Ọ gha miẹn wẹ imoto ni, ọ sẹ amẹ ya yi wẹ, te iran ya viọ wẹ dashboard. Ọ ke kpa ẹvbo na ni make sure wẹ, Ethiopia gia wẹ ni kua. Iran ke kata gbe ọ ke kpa. A i ya ru, sẹ amẹ wẹ mwẹ. Ẹ kue yọ re. Ẹ kue yọ re. Ẹbẹ mẹ mu owa vbe iyeke. Mẹ na mu owa vbe iyeke. Ọgha ẹmwẹ na, ma vbe mẹ ye wẹ ya yi wẹ, wa lele ọmwa ne ọ ke do rre vẹ. Ọtẹn mwẹ wa na erhunmwu ne I ye kue yọ, erha kue. Ọ do de vberriọ, it happen for nothing. Alama, Osayamẹ, ọ khian lele ọvbokhan okpia ni. Ọ sẹ iya. Ọ ghi mẹ, de ne ọ wẹ, ọ kọ vbe zọ. De ne ọ hin, nu hin mi wọ. Lao, la ma gbe o. Sama gbe ọkpẹ sẹ vbene ọ ladian wa rre. Ah, wa kue wa. Vbene ọ rhie, vbene ọ ladian wa rre, vbene ọ rhie owa. Ne iran rhie owa. Ladian wa rre, a rhie owa wẹ. Àwa ya ka ne ọ ma wo, ohanmwẹ a ya suẹ ru o, Ẹdo. Nọkọn nọ giọgiọ, ẹ ghi ye ka mu egbe o. Ọ ma nuan khian. Ah, ah, ọ wẹ mẹ kẹ nuan ya dia. Osama gbe na azẹn nọ. Azẹn. Azẹn Osama gbe khian. Be yo tota wa, azẹn wia, azẹn Osama gbe na. Vbene I ta ma, Yoruba wẹ kọ, eh? Wa. Iran miẹn mwẹ ra, na Yoruba wẹ kọ amẹ. Ẹhẹn, u rre emwa. Wẹ vbe gha bẹ. Ghe, adada u gele mudia yi. I wẹ ne I do tama wẹ. Gie na oka ogie okiekie, I de gbe gba khẹ vbe emwa. U ma ne uwẹ vbe ye mwẹ gba yi, ọ ma kan mwẹ. Ọ ma zẹdẹ kan mwẹ yeye. U wo wi imoto ugha ne u mu rre, ne u re kadila vbe do, wẹ fifi mwẹ egbe, I do la wẹ, ghe ọ ma yi ẹ. Ah, mẹ sẹ emwi ọ khian tama mwẹ. Wẹ, ọ gha dannu taba, wẹ mẹ mudia khẹ emwa na. Irẹn wẹ emwa na khian la rrie school, ọ ya mwẹ park emwa na khẹ wẹ. Wẹ, sẹ ọ ghi ye uwẹ nọ rrọọ rae. Emwi ne imẹ rhirhi ru ne iyuẹ ni ru ne erha, ọ ghi iran ni khin. Let me spoil you with money. Eh? Osẹe ne ọ rre wẹ egbe na, rhie ẹghẹ mẹ gu mwẹ ya muẹn ladian. Eh? Ne u na spoil mwẹ with money. I gualọ, I gualọ wẹ sẹ emwi Abetu, sẹ emwi ẹ. Ka dila my foot. Wẹ relax. Mo tu gu ghan do ya deceive ne ọmwa vbe igue. That's what me I hear. Wẹ rhie ẹghẹ mẹ, let me spoil you with money. Eh? Let me bring you out so that ẹvbo ni vbe igue na yan dẹghe wẹ wẹ yes. I gele lu igho mwẹ yan wẹ. Eh? Mi wẹ deke ne u rrie. I rrie school. I rrie school. Ama. Ẹn, uwẹ ni miẹn igho, ke a miẹn wẹ, ẹ tu wu mwẹ igho. Ọ gu mwẹ. Akọn gha miẹn igho igiọ. I'm gonna spoil you with money. Sayamẹ, Sayamẹ, enu na ma like ẹre. Enu na ye mwẹ yeye. U vbe gu miẹn Pascal igho? Eh? Wẹ ma khama rẹn wa wẹ, wa mu ma ne uwa gba ye. U vbe gu miẹn igho? Eh? Ọghe Pascal, ghe mẹ vbe Pascal, mẹ mu ma ne ima gba ye. E Pascal khama mwẹ wẹ irẹn mwẹ igho, ọ ye igho yan. Uwẹ wẹ ikpia, iran gha ye igho yan, iran gha mwẹ igho kherhe nẹ, iran suẹn zagada bu, iran suẹn yan. I na wẹ ne I rhie kherhe vbọ. Etiọn ọnii gha gba khian ghẹ o. Ẹ o, mẹ khian mẹ tiọn wẹ na, ekene de ma khian ta ye ẹtọ ni. E Pascal wẹ irẹn mwẹ igho na wẹ ne u guẹ rrie vbọ. Eh? Sẹ mẹ unu ẹ wẹ igho na rrie ikpia ẹre, ẹ fo mwẹ gbere. Wẹ a suẹn rrie ikpia igho na, ọ do aro ehọ wẹ okhuo na ọ wẹ mwẹ mwẹ. Unu ya miẹn igho. Unu vbene ọ do ma khian ta vbene ọ ya ya nuẹn, vbene ọ ya zẹ igho nuẹn, unu ya miẹn igho, unu ya miẹn Pascal igho. Eh? Sayamẹ. Ọghọ ni sẹ nian, tu wẹ khian ima ya tama ẹn. Ọghọ wẹ wẹ nian, ẹ wẹ vbe zọ na. Eh, mẹ vbe Pascal, mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Imẹ tie ẹre gba khian ghẹ ọvbokhan. Osanobua mwẹ wa emwi dan o. Sayamẹ. Ẹ yan sunu. Sayamẹ nu na. Ẹ ma kenu gbere na, ẹ de a gha rrie ota, u mu wẹ da ẹre. Ọghọ. Ọghọ, ẹ de ma hiẹn ota kpẹ hiẹn sẹtin nian, ọnii ọ tie ne a vbe miẹn Pascal kherhe. Ọghọ, ẹ kpa sẹ miẹn. Rhunmwuda, vbene iran vbe Pascal ya ye na, ọ ye mwẹ wẹ ọ mwẹ awẹ mwẹ ọmwa da Pascal nẹ. Yi, emwi ọrẹrẹ ne imẹ ru nẹ, Osayamẹ deba family ọghẹ, erha iran ya sa mẹ sẹ. Ehe, ọnii ọ yi mẹ hama uwẹ ne u gba okotọ vbe egbe ẹre. Rhunmwuda, I ma rẹn do hiọn ọmwa ne ọ gbugbo nẹ rre. Gba okotọ vbe egbe ẹre, de ne uwa na tie tota, ne u tie tota, ne u gu ẹre guan, ne u gu ẹre guan, ne u gba odian ne ọ rriọe. I ma rẹn ne ọ fian fẹ vbo. Rhunmwuda, ma ni ikhuo na ma miẹn igho ne ọ kpọlọ sẹ igho, ima wa rran. Ma ye vbe kita na de yi rri, a wa rran ima, ima wa ghọghọ khian. La wo wo, I ma rẹn ne ọ do la wẹ obọ dee, rhunmwuda oya ne iran gbe. Lahọ. Vbe na vbe na mu unu, I do a mu ọmwa wo. Osayamẹ. I ma yayi, Osayamẹ, ọ ma gie Osayamẹ danmwẹ nian. Ọ emwi ne I ru nẹ nian, ọ ma emwi ne I ru nẹ gbe ọre. Ọ i mẹ wẹ ne I hama wẹ nian, du mwẹ vbene uwa ya kie ọkpọ ẹre, ne u kie ọkpọ ẹre, mẹ ma ho ne iran vbe Pascal ne iran do a si egbe khian, rhunmwuda oya nẹ gbe, oya nẹ gbe, oya nẹ erha, oya nẹ iye, I ma ho ne iran eva do a si egbe obọ khian, ọ ya mwẹ wẹ ne I wa khama wẹ nian, ne u miẹn ne ẹmwẹ uwa ru. Rhunmwuda, because mẹ wa sẹ rẹ wẹ Pascal ni ọ wa mwẹ igho. Sayamẹ, de emwi ne ẹdẹ ma khian ota wa mobọ ruẹ? Eh? Ke obọ ne uwa ya miẹn Pascal, wa wa rẹn ẹmwẹ ẹdẹ ma khian ota, ọ khẹke ne uwa gbe ne ọmwa wa. Eh? Vbo ru? U mobọ wa ruẹ? Eh? Ogun fo nẹ a? Mẹ ma zẹdẹ understand uwa vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne uwẹ wa mu yan ru na, ke uwẹ kere imẹ, mẹ ma zẹdẹ understand uwa. Imẹ khama uwa wẹ imẹ ghi friend ẹdẹ ma khian ota. Ẹdẹ ma khian ota ọdafẹn mwẹ nọ. Ẹ te imẹ lele Pascal. I lele mẹ vbe Pascal, mẹ mwẹ ọma ne ima ye. Sayamẹ, ne ọ viẹ ẹdẹ igho dẹ, ọ sẹ ne ẹdẹ ẹgbọ ọmwa. Ẹgbọ ọmwa. Emwi ne uwẹ wẹ ẹdẹ ma khian ota ẹre na, ẹ ma. Yerre wẹ irẹn gha pay school fees wẹ, and irẹn ye vbe pay school fees wẹ vbene ima eva guan na. Irẹn zẹ wẹ erha rri evbare, irẹn zẹ wẹ iye uwẹ rri evbare. U khian wa ya ruẹ siẹn ke rhunmwuda u miẹn Pascal. Ẹ ma nian, te uwẹ ne a ru ẹre. I nọ wẹ ọta, vbe ọ ru ne I gu wẹ ta ladian? Ọ ma ru mwẹ vberriọ. Vbe ubi ẹre wa sunu yi na, vbe I kan wẹ vbe na, I ka nọ wẹ sin, vbe I kan wẹ vbọ? Vbọ si ehe na kan mwẹ vbọ? Mẹ ma understand uwẹ. I wẹ friend Pascal, wa sẹ emwi I friend. Friend Pascal, friend Pascal, wẹ ma rhie ẹghẹ ne ọsẹ, dẹ ma khian ota na ya wẹ ne ọ rrọọ orhiọn. Enu na ẹ ma o, ẹ ma, ota ẹhọ le. U talọ fo nẹ, u talọ fo nẹ a, ọnii wẹ ti mẹ ba. Sayamẹ! Sayamẹ! Osa khian wi. Osayamẹ. Ee, ọmọ o. Ee, mẹ ọ ke na tie wẹ dọ ye mwẹ. Baba, tama mwẹ. Ẹmwẹ mẹ, ẹmwẹ ne ọ ma na, ẹmwẹ ma ye, akọni. Ẹmwẹ, ovbi mwẹ, Osayamẹ, ẹ i tie wẹ ba. Imẹ ra do wẹ avbe ne usun nẹ, imẹ ke gu ẹguan, ọ ma rrie, ne wẹ ne uwẹ vbe gu ẹguan. De u ma rẹn, ene vbe ni gu ẹre wẹ a wẹ ke ne ọ do. Ẹyẹ o, ẹyẹ mwẹ, ẹdẹ ma tota, ẹ i mẹ wa rẹn wẹ ọ si ole Osayamẹ khian. Ne uwa ghe kene iye ya do. Igho ọkpa rrọọ ne ọ ma rhie gu ẹre ẹdẹ ma tota, ba vbe ba rhunmwuda ovbi ẹre Osayamẹ. Ne Osayamẹ wẹ ya miẹn ọse ọgbọn nian, ọ na wa mẹ ẹdẹ ma tota. Ẹ i sẹ yọ ẹre, ọ wa kpe yọ ẹre dededede. Igho ne ẹdẹ ma tota ya rhie imẹ gba vbe Osayamẹ, ọ rẹn nọ. Emwi ne Osayamẹ i miẹn vbe egbe ọse ọgbọn ne ọ da la ẹvbo na nian ma gu mwẹ. Ẹnẹ wẹ ne I tie wẹ tọ mwẹ, ne u gu mwẹ vbe gu ẹguan, ne u gu mwẹ advice ẹre. Advice it. Baba. Ne u miẹn kina kevbe egbe mwẹ, I ma like ẹre. Baba. A ku ẹre ne a wẹ mẹ ne I ra ọ ya do ẹke vbe do. Whereas, iye ẹre nọ. Baba. Ẹdẹ ọkpọ wa, wa yo. Irẹn, ẹmwẹ ne uwa khama mwẹ. Ba mwẹ ẹmwẹ na, ọ si ẹre ne ima vbe Osayamẹ na gu. Ẹre. Vbene I ta sẹ, ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. She won't talk it. Ma gu ima na vbe settle. Sokpan ọkpa nọ baba, ọ rre ban, ya gu ẹguan. All right. Ya gu ẹguan zẹ vbe ọse, do vbe miẹn mwẹ vbe obọ. Mẹ ya gu ẹguan ẹre. Baba, wẹ worry. Ẹ worry, ya gu ẹguan. Ya rre ban, mẹ ya gu ẹguan, ẹ worry. Baba, bọ wa. Bọ wa. Osayamẹ, wa ke dee. Ẹ, ọ wa ẹgbẹe nọ mose. Ovbi ọya, odọ nene ọ sẹ obọ wa da mẹ, odọ ke wa dia dẹ. Eya ru nẹ ko vuọn nẹ. Eya ru nẹ ko vuọn nẹ. Wa ke yan, wa ke yan, ọ wa gba otọ gele lẹ khian. Ẹkẹ ya viẹn wa, ọ de rẹrẹ, ẹ vbe di owa ya. Mẹ ya ru dọ, ya ru kia ke odọ ne dọ, obọ da mẹ na. Wa gie ẹmwẹ odọ rrie. U te gie ẹmwẹ ne ọ de yẹn ka fa dọ obọ ọgbọn na nọ. Ọ ka fian rrie vbọ kere. Baba. Wọ vbe hẹn na nia. Ọni sẹ baba, a ya wo orhiọn, ya wo ẹguan. Wọn. La Ozẹgie. Ah. Erriọ ne na yọ buan. Mẹ emwi ne u etẹn mwẹ. Wẹ yọ ẹre. Ija mẹ ma ru fo nẹ. Osayamẹ, Osayamẹ. Okhuo ni igho mwẹ sẹ. Ah. Mosua, kẹ ma gbe wo, mosua. Osayamẹ, Osayamẹ. Osayamẹ, listen. Wa usin. Eh? Nena yọ wa fian lele uẹ. Ah, u ta gbe, a yọ ọmọ fian o. A yọ te vbe mu iran vbe na ta wọn. Ọma. Osayamẹ. U ghi sunu na. Hẹn? Mẹ ye de miẹn uwẹ ya ru, vbọ khin? I rre owa, sokpan ọkpa nọ, imiobọ ne I na vbe ye ẹki ne I ye mwẹ ni ọ si ẹe. Osayamẹ, imiobọ. De emwi ne ọ rre obọ nẹ, I ma rẹn yi. Ẹ Osayamẹ, vbene u khian ne u gu mwẹ khian na, ẹ ye mwẹ o. Osayamẹ mwẹ fun. Eh, baby. Eh, wẹ mudia, mudia ye ezi otiẹn na, ide, ide. Osayamẹ. Wẹ biẹ nẹ a? Ija, a i mu ẹko mẹ yi. Wa na miẹn ọmọ, wa na miẹn ọmọ ne u tie baby, baby, I dey come, I dey come. Wa rrie. Osayamẹ, u de fun yi, wa na miẹn fun. Ọse mwẹ ọ dẹ mẹ. Wẹ rre. Ah, ah. U ma mẹ te dẹ mẹ, u vbe miẹn ọmwa ne ọ dẹ mẹ, u wẹ rre. Ne ma sẹtin dẹ ne uwẹ. Bọ, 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 lọghọ. Eyi, eyi. Akọ la wẹ gbe a. Eh, ẹ te ma hin ta. Bẹ ọ. Ọ wẹ gbe mọ bi. Awo, wo, wo ni gbu ọ re. Guan na guan. Do, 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 no kẹlu eva. U gha na miẹn fun, u gha receive call. Wa na miẹn fun. Ehe, iri gele ha wa mo ha, e wa hin. Ah. A mo ha hin. Wo ma jo wu, wẹ na gbe mọ bi. U na gbe mọ bi. Wa miẹn obọ wẹ ni ọ kẹkẹ gbu ẹ. U da nọ mama. Ya kui. Ẹ wa wi mẹ, a wi mẹ vbe gbọ obi ban. Bọ mẹ tọlọ mwẹ gbe. Te vbene I wẹ mẹ okpia. Osayamẹ. Ẹ o. Osayamẹ ma gun mwẹ guan vbene a na dẹ. Aha. Na do miẹn wẹ emwi ne u ru Osayamẹ, Osayamẹ obọ na miẹn fun. A e baby nọ tie. Ẹgui, ẹgui lahọ. Osayamẹ, ọ ti mẹ, ọ na ti mẹ kita, mẹ. E Pascal mẹ gho. Ye, ẹ ne kherhe, wẹ vbe tọ na. Ma tama vbe dẹ na. Ẹ ma khama e Pascal ma. Ma bẹghe agbọn erriẹn ni ọre nian. Ne te ma kue ye Pascal vbe ẹghẹ nian. Wa ghi ta ye unu ẹre na tie. Àwọn ni ma dẹ, ẹ ma miẹn igho. Ma na emwi ne ọ khẹke ọmọ. Ma na, ma bẹghe emwi ne ọ rre awaẹn. Iye ghẹ gui. Ẹmwẹ ọmọmọ gha gu mwẹ vbe ẹghẹ ni. Ọ si ẹmwẹ na i ye na nian, igho kpe imẹ aro nẹ. Ye mẹ bẹghe odẹ nẹ. Ẹ ghi fo ni ne ọ rhie mẹ, imẹ i wa mu egbe ye. Ẹ ma nẹ. Yo, wẹ sẹ. Ah, ọ mwẹ igho. Wẹ ya vbe dẹ, wẹ ya vbe dẹ, wẹ ya dẹ, ọ nọ khua mu nuẹn. A pad nọ, a pad nọ, wẹ mẹ. iPad. Ẹhẹn. Ọ wẹ ya wa de pad nọ, u mu na mẹ. Wẹ sẹ, ọ mwẹ igho. Ọ mwẹ igho sa. Wẹ sẹ. Wẹ miẹn na. Ọ wẹ te ẹzẹ ma mu wẹ ma, wẹ khian gha yọ, a khian yi igho asẹ. A yi igho ma ma egbe ya. Ọ do gha, ọ do gha. Osa ya mẹ, yi igho sẹ wo, wẹ rre o, a mẹ igho sẹ ya. Kọ yi. Someone. Osa ya mẹ. Vbọ ghi sunu yi, ma ghi miẹn okẹghẹ ne iran dee. Mẹ ọghe uwẹ ghi rre ẹvbo na. Vbọ khin? Kẹghẹ ne iran dee, mẹ i miẹn wẹ ye ẹvbo na. Ọni sẹ nuẹn. Wa tula su sẹ yọ mwẹ egbe a. Egbe mwẹ wa fọn na sẹ. Ọni mẹ nẹ. Eri wẹ ye a. Ọni mẹ nẹ dẹ ma. Ẹ wa wọ na. Mẹ nẹ dẹ ma khian ota. Ne ẹdẹ na khian ota. Vbọzẹ ne u ma na i zin egbe ne ẹdẹ khian ota ne ọ ke a dee, vbe ọ ma ye, ediọn mu sẹ. Iye, udan mwẹ. La, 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 la. La wo, wa mu nuẹn, ma ma ni wa wo da ya kan mwẹ. Wa la wẹ, wa ghi je, wa te wẹ ne ọ je. La wo, wo, ma bẹghe vbe wa wẹ ghi rre class ọkpa. Ah, wẹ lu sẹ ma ya wẹ na kpa sẹ gbe ruẹ. Ye vbe na la wẹ, wẹ te wa mwẹ orhiọn ni wa wẹ emwi gba wẹ a lẹ wẹ leto. La ukpọmọ ọkpa ne ovbi agan nọ. Emwi ne ọ ma sẹ gualọ nẹ. Vbe wa rre agbọn ne ọ kẹkẹ ne agbọn sẹ ra mwẹ ma rẹn, la wo wo. Wa wẹ lọghọ na. Ẹhẹn, iye. Ẹsọn rere ni miẹn ne ẹgbẹ na, edi wa ya sa mwẹ ẹse. Sẹ mẹ, wo ba ti ghi oghian ọba zẹ mu iwe na sẹ mẹ. Ẹ, usẹ rẹrẹ deba ẹghẹ rẹrẹ ni zẹ ẹgbẹ na, eri wa khian ta yọ. Ẹdẹ ma keta wa tie wẹ. Ẹdẹ ma keta wa tie wẹ. Lare, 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 lare. Ẹdẹ mẹ, mẹ ọ nẹ ẹdẹ khian ota ne ovbi mẹ kẹ emwi ne ọ kẹkẹ. Mẹ ọ nẹ ẹdẹ khian ota ne ovbi mẹ kẹ ọkpọn ne ọ kẹkẹ ya jọ. Vbene uwẹ ye na nian, wẹ gie ẹdẹ khian ota nẹ, wẹ kẹ eke ne wa na, eke ne wa suẹ. Wa! Bọ e. Kama iye na mu ọbọ. Egbe iye na ni agege na, agege a ya fian imọto sọ, khian sẹtin fian. Ẹ vbe rriọ, e blade biọn. Wa wo wa. Ma gele rẹn ne wa ya sẹ wẹ, wẹ a mẹ ti dọna ni mẹ. Vbe phone ọguẹ. Ọ wẹ phone na nọ guẹ na ni, ọ gha de pad gẹ nẹ, ọ na mẹ ya lo. A pad, ẹhẹn, sokpan de pad a ru wẹ. Eri wẹ i wa ye. So, eri wẹ ya gbe mẹ ye ẹse? Ede ma khian ota. Vbe I wa lọghọ uwẹ? Wẹ ghi sẹtin zẹdẹ kpakọn wẹ ke kpa vbe owa. Eh? Uwẹ rhie wẹ ke a dia? Eh, wẹ ya win guy. Eh, guy wo hu ẹ ye. Ẹhẹn, ma kha. Ọ win guy ne ọ te wa unu emwi wa gua ẹre. Wa o wa. Ughọ e. Ediọn mu sẹ. Sa miẹn mẹ wẹ tie ediọn mu sẹ. U na mianmian wẹ, ẹsọn vbe igban vbe khiakhiọ ni la, na miẹn wẹ, u yo wẹ ebe ne ọ yo sẹ, ọ ya ghẹ khian vbenian na, u na tie mwẹ ediọn mu sẹ. Ohun a gbu wẹ, ohun a gbu wẹ. Wẹ gbe phone na wẹ miẹn dẹ. Iye ne ọ rre ọhun na wẹ miẹn dẹ. I ni igho vbe phone na yi. Mẹ ma ni igho ne imẹ ya pay school fees ni. Wẹ ni igho vbe nene phone. Idobo rre dẹ. Ovẹn a gualọ idagbo. Lakhian, ọ mu sa wẹ ye wa rre. Wẹ mu, ọ ma yi. Ọ ma. Sa. Baba de, maka. Idobo rre dẹ, ovẹn a gualọ idagbo. Ọ fu ẹdẹ ye ọvbokhan. Wẹ, eni ka khama ruẹ. Igho ni I package wẹ. I want to make life meaningful to you. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ ni khan. Sokpan ọkpa nọ, ne u do ye ẹyunu ne u ya dẹn ye ọmọ mwẹ nẹ, ọ gha izẹkpẹ, uwu ghi kun, u do ya mwẹ gbe izabako. Hẹ. You can see the change now. Ah. Nọ Sami, Sami, wo vbe uwu ekeji vba yi? Sami, Sami, tuorre, tuorre. Sami, vbene u tuorre? Wo imoto ye na, ekeji ye. Sami, tuorre. Abẹtu. Vbe ọwọ na, I wẹ skọskọ. Abẹtu. Ọvbokhan mwẹ ma guẹ sia. Ọ ma guẹ sia, ọ guẹ na wu. Ọ ma guẹ sia, ọ guẹ na wu, Abẹtu. I he mwẹ ghẹ nuẹn. Samuel, Samuel, to rre. Samuel, vbene u to rre evba nii.